Wel, gyfeillion, da ni gyd wedi bod yn sôn mewn traffig fwy neu lai, doc. A Mabli wedi cyrraedd yma byd yn fwriadol yn ffasiynol hwyr, ond mae wedi cyrraedd a mi falch iawn o'i gweld ti yma. Mae fraint i mi gael cyflwyno'r sesiwn yma o Cymdeithas Niclas y Glais sydd, wrth gwrs, yn rhoi golwg o'r chwith, nid o chwith, ond o safbwynt y chwith, ar faterion y dydd ac yn y blaen. Mae Mabli wedi rhoi rhyw graffiad dethol bydd i ni, a mi wna i ffindio fo rŵan yn sydyn iawn i chi, gobeithio. Mae hi yn byw yn Grangetown, wedi magu yn Grangetown. Felly mae hi'n un o'r bobl yna sydd yn arwain y ffordd yn amal iawn efo'r bywyd Cymreig yn y ddinas, achos mae'r bywyd dinesig yn fwy bwysig yn tydi yn mywyd Cymraeg ni. Mae wedi gweithio yn Senedd Cymru fel ymgyrchydd dros dirigio'r system lloches a holiau, pobol lesbiaidd, hoyw deurywiol a thraws. Tan yn ddiweddar, roedd hi'n gyfarwyddwraig y Social Change Lab, a mae hwnnw'n sefydliad sy'n cynhyrchu ymchwil ar newid gwleidyddol a mudiadau protest. Oedd hi'n gadeirydd Cymdeithas yr Iaith rhwng 2020 a 2022. Mi digwydd bod ar i mi ddilyn hi'n y swydd yna, dyna pam oedd hi teyrnasiad hi'n edrych cymaint yn well wrth gwrs yn oherwydd. Mae wedi cyfrannu ysgrifau i gyfrolau cynnwys The Welsh Way, Essays on Neoliberalism and Devolution, i hi hon a rhaid i bopeth newydd. Felly, mae yn fraint i ni gael Mabli, mae'n un o'r ffurfia mwyaf disglair sydd ganddo ni o'r genhedlaeth sydd yn codi, a mae'r dyfodol yn sicr mi dwylo hi a pobol tebyg wedi, felly, Mabli. Diolch, Rob. Diolch yn fawr, Rob. Diolch yn fawr i chi gyd am ddod, ac i Gymdeithas Niclas y Glais am fy ngwahodd i siarad heddi. O'n i'n teimlo gyda llai na flwyddyn i fynd tan etholiadau'r Senedd, bydde hi'n amserol i falle cymryd cam yn ôl ychydig ac edrych ar y tirlun gwleidyddol ehangach a'r sefyllfa sy'n wynebu ni fel sosialwyr. Achos bydd llawer o drafod yn arwain at yr etholiad yna am bersonoliaethau gwleidyddol, arolygon barn a'r sion o'r bai, ond dwi'n credu fod hi'n biti fel gyda phob etholiad arall, bydd na ddim llawer o drafodaeth ddyfnach o'r materion pwysica sy'n wynebu ni, sef amgylchiadau materol. Dyn ni'n ffeindio ein hunain yn bynt ar tueddiadau cymdeithasol, economaidd a hanesyddol sydd wir yn siapo dyfodol yn gwlad. A dim ond trwy ddadansoddi'r ffactorau hynny, dwi'n credu, mae gwir ddeall y sefyllfa sydd o'n blaenau, a wrth gwrs dim ond trwy ddeall pethau mae modd newid nhw. Achos mae'r sefyllfa dyn ni'n ffeindio ein hunan ynddi yn ganlyniad i rymoedd ehangach byd-eang a lle ein cenedl bach ni yn y byd mawr hwnnw. A dwi'n credu taw byd ansicir a brawychus yw yn enwedig o bersbectif ein gwleidyddiaeth ni. O'r twf mewn tensiynau a ryfeloedd ar draws y byd i'r giladiad yn Gaza, i'r ffaith fod bywyd bob dydd yn mynd yn gynyddol anoddach i bobl yma a thramor, gyda chostau byw'n cynyddu a safonau byw'n dirywio. A chyfoeth yn cael ei gronni yn nwylo llai a llai o bobl, bilwnyddion sy'n becso dim am ddifetha'r cymdeithasau a'r byd naturiol o'i cwmpas. Mae digon o sail i ofid felly, a beth am obaith, wel, prin efallai yw ei seiliau, yn enwedig o edrych ymlaen at etholiad lle mae darogan bod posibilrwydd mawr mae'r adain dde caled Brydeinig fydd yn fuddigol, fel maen nhw wedi bod yn ennill tir mewn gwledydd eraill. Ond dwi'n credu bod y dicter a'r awydd maen nhw'n ymateb iddo fe, sef awydd am newid go iawn, yn un y gallai ac y dylai'r chwith fod yn egipio. Achos cwn bach newydd y dosbarth cyfalafol Brydeinig yw reform yn y bôn, a dylen ni fod yn wneud llawer gwell i wrthsefyll yn nhw.
Felly, o'n i'n meddwl byswn ni'n trafod rai themau pwysig dwi'n credu dyle sosialwyr fod yn ei ystyried ynghylch sefyllfa wleidyddol Cymru heddi. A dwi wedi dewis y themau yma, sydd efallai yn eitha eang ac yn gymysgedd, ond mae hynny oherwydd dwi'n credu mai nhw yw rai o'r themau mwyaf pwysig am ein sefyllfa bresennol, ond maen nhw hefyd yn feysydd lle ydych chi wir yn gweld y fflachbwyntiau yna sy'n gyrru brwydrau gwleidyddol, a lle mae yna gwahaniaethau sylfaenol rhwng gwleidyddiaeth yr adain dde radical, gwleidyddiaeth flaengar ffug y canol, a gwleidyddiaeth sosialaidd radical go iawn. Bydd fy sylwadau yn eitha eang, a dwi ddim yn chwaith yn esgus taw raglen wleidyddol orffenedig a geir fan hyn, a casgliad o fyfyrdodau fydd y sgwrs yma, dweud y gwir. Ond dwi'n gobeithio falle bydden nhw'n sbardun o rai o'ch meddyliau chi, a byddai'n awyddus iawn i glywed sylwadau wedyn. Felly, y thema gynta hoffwn ni thrafod yw seilio'r economi. Does neb yn dadle bod economi Cymru mewn lle da. Dyn ni'n parhau i fod yn wlad dlawd, ond o hynny oherwydd ein hanes a'n lle presennol ni yn y system gyfalafol fyd-eang. Dyw tlodi yma ddim yn debygol o wella'n buan ac yn wir i weld yn gweithygu. A ni fydd y sefyllfa yma'n newid heb drawsnewidiad sylfaenol yn seiliau ein economi. Ond yr hyn dyn ni'n gweld yw llymder i wasanaethau cyhoeddus a darostyniad i ddinas Llundain yn San Steffan, a hyrwyddo Cymru i gwmnïau tramor mawrion ym Mae Caerdydd. Fel dyn ni'n clywed gyda'r prif weinidog yn hybu uwchgynhadledd ar fuddsoddiad mewnol eleni ac yn brolio 2.5 miliwn ar gyfer ardal twf deallusrwydd artiffisial. Mae'n glir bod economeg ffantasi trickle-down yn parhau i deyrnasu. A mae pleidiau a sylwebwyr yn y cyfryngau yn parhau i ganolbwyntio ar dwf economaidd fel yr ateb i'n problemau ni. Ond y realiti yw dwi'n credu nad yw twf fel yr oedd yn bosibl bellach, nid dim ond i Gymru, ond i Brydain Fawr ac i nifer o wledydd y gorllewin, lle dyn ni'n gweld yr un patrwm styfnig yma o economi sâl, chwyddiant parhaus a safonau byw'n gweithygu. A mae sawl reswm am hynny, ffactorau ryngwladol a newidiadau yn yr economi byd-eang, diffyg capacity y wladwriaeth i ymyrryd yn yr economi ar ôl degawdau o neo-ryddfrydiaeth, a dwysad echdyniaeth a chronni cyfoeth yn enwedig ers Covid. A'r gwir yw bydd newid hinsawdd a ryfeloedd pellach yn dwysau'r problemau hyn gan greu sioc ar ôl sioc i'r economi. Mae'n dir bod angen arnom fodel wahanol. Ac i ni, dyma le ddylem droi at waith ffilm diweddar unigol ohonom, Sel Williams, a'i gyfraniad enfawr mewn theori a gweithredu condaw ac seiliau gwahanol i'r economi. Roedd gwaith Sel ar gymdeithasiaeth a chymunedoli yn ei ysgrifau a'i waith gyda chwmni bro yn dangos ffordd arall gallwn ni ei ddilyn. Syniadau Sel oedd cymunedoli, sef y cysyniad o ganolbwyntio ar ddatblygu economïau lleol drwy gefnogi mentre cymunedol sy'n ail-fuddsoddi arian yn lleol. A gallai hynny gynnwys bob math o fusnesau a phrosiectau bach, a phob un ohonynt yn gwrthwynebu'r sefyllfa bresennol lle mae arian ac adnoddau'n gadael ein cymunedau o hyd. Fel dwedodd Sel, mae phob ased sy'n cael ei gadw yn y gymuned yn un o dim yn ei amddifadu o ddinas Llundain a'r diwydiant gyfalafiaeth ariannol echdynol. Ac mae cymunedau o ganlyniad yn fwy gwydyn ac yn llai agored i niwed o siociau'r economi ryngwladol allanol. Yn fy marn i, mae'r weledigaeth hon o'r economi yn un sy'n fwy perthnasol nag erioed. Mae'n gosod raglen a gweledigaeth i ni ar gyfer Llywodraeth Sosialaidd Gymreig, ond hefyd yn fodel gallwn ni weithredu ein hunain yn ein cymunedau heddiw a'i adeiladu o'r gwaelod i fyny. A mae hynny'n arwain yn glir at yr ail thema ysyn ni'n hoffi trafod, sef dyfodol ein cymunedau. Achos o ganlyniad i'r model economaidd yma, mae cymunedau ym mhob ran o Gymru yn dirywio o'r dinesig i'r gwledig, yr arfordirol a'r ôl-ddiwydiannol. Ym mhob math o gymuned, dyn ni'n gweld prisiau tai a chostau byw'n cynyddu, busnesau bach yn cau, gwasanaethau'n cael eu torri, asedau cymunedol yn cael eu colli, a llai o gyfleoedd i bobl ifanc.
O ganlyniad, mae rwymau cymunedol yn breo a gwelwn gynnydd mewn problemau cymdeithasol. I gymaint o bobl, mae yna wir deimlad o anobaith i fywyd feunyddiol. Ac wrth gwrs, mae polisïau Llywodraeth Cymru ac awdurdodau lleol yn gweithygu'r dirywiad yma, trwy barhau i ddilyn model economaidd sydd wedi methu, trwy ganoli buddsoddiad ac isadeiledd, a gwrthod roi gryn i gymunedau allu reoli adnoddau a phenderfyniadau lleol. Dyna'r gwrthwyneb i'r hyn sydd ei angen yn fy marn i, sef wleidyddiaeth sy'n canolbwyntio ar ac yn dod o'r gymuned. Ac eto, mae gwaith sel o gymorth i ni wrth feddwl am ffyrdd eraill o wneud pethau. Roedd y gwaith yma a chyfraniad sel i ddatblygu'r syniadau o gymdeithasiaeth, sef athroniaeth wleidyddol Cymdeithas yr Iaith, yn un nes i ac eraill yn cynnwys Rob, dynnu arno wrth lunio manifesto Cymdeithas yr Iaith yn 2022. Mae Rob wedi gwisgo'r crys iawn fan hyn. Sef Cymru fi, Cymru werth, Cymru Gymraeg, Cymdeithasiaeth i'r unfed ganrif ar 20. Ac yn y manifesto yna, wrth edrych ar y dirywiad yn ein cymunedau, ail gydio ni yn cred cymdeithasiaeth, mae'r hyn sy'n bwysig er mwyn cynnal y Gymraeg ac yn wir unrhyw beth arall sy'n ni'n ei werthfawrogi, eu seiliau materol ein cymunedau. Sylweddolai'r gymdeithas eisoes na fydd y farchnad rydd fus yn amddiffyn y Gymraeg, a bod angen sicrhau trefn economaidd newydd fyddai'n rhoi grym i gymunedau allu reoli tynged ei hun a gweinyddu ein cymdeithas yn ôl egwyddorion sosialaeth gymunedol Gymreig, sef cymdeithasiaeth. Damcaniaeth sosialaidd yw cymdeithasiaeth felly, ond mae'n un sy'n ymwrthod â gwleidyddiaeth Brydeinig o'r grig i lawr a mesurau fydd yn canoli grym yn y wladwriaeth. Mae'n rhoi pobl a chymunedau wrth galon ei gweledigaeth ac yn anelu at ei grymeso nhw. Mae'n cynnig fframwaith ar gyfer deall mae'r un grymoedd sy'n bygwth ein iaith ein cymunedau yn ecsbloitio gweithwyr ar ymgylchedd naturiol a bod rhaid brwydro yn erbyn rhain gyda'n gilydd. Fel ysgrifennodd Sel, gall cymdeithasiaeth gynnig ffordd o weld y byd yn grwn a gweithio i'w drawsnewid. Mae llawer byddai Llywodraeth Gymreig sosialaidd yn gallu wneud i wireddu'r weledigaeth hon o rannu buddsoddiad ac adeiladu isadeiledd ar draws y wlad, i roi ragor o rymoedd i gymunedau dros benderfyniadau sy'n effeithio arnynt a reolaeth iddynt dros adnoddau lleol. Ond bydde hynny'n golygu gwneud gwleidyddiaeth mewn ffordd wahanol iawn i'r ffordd mae dosbarth gwleidyddol di arfer â hi, ond dyna'n union pam ei bod hi mor angenreidiol. Felly, y drydydd thema hoffwn ei thrafod yw polisi tramor a militariaeth. Mae sylwebwyr prif ffrwd yn hoff o ddweud mai dim ond materion cartre sy'n gyrru penderfyniadau pleidleisio pobl, ond dwi'n credu bod dyw hynny ddim yn wir fel y gwelsom ni Senedd yn yr etholiad cyffredinol. Achos mae'n amlwg ein bod ni'n byw mewn byd ansicr lle mae ryfeloedd ar dwf. Dyn ni'n gweld gwledydd y gorllewin Ewrop a NATO yn ailarfogi tra'n torri'r gwasanaethau sylfaenol, ac mae codi bwganod a drymiau ryfel yn atseinio ym mhob man. Ac yn wyneb dioddefaint anychmygol pobl Palestina, mae ein harweinwyr yn y gorllewin wedi dangos parodrwydd i chwalu pob elfen o'r drefn ryngwladol sydd i fod i warchod heddwch a hawliau pob un ohonom, mwyn gadael i Israel i barhau i bifa ac yn waith na hynny ei chefnogi. I'w dinasyddion ei hun, maent yn barod i wadu'r hyn yma pob un ohonom yn gallu gweld a'n llyged ein hun, a chosbi'r rai sy'n barod i wrthwynebu gan labelu protestwyr di-drais yn derfysgwyr. Mae Gaza yn datgelu gwirioneddau sylfaenol am ein cymdeithas, achos os gallwn ni wylio plant yn marw o newyn bwriadol, ydyn ni wir yn byw o dan drefn reolau ryngwladol. Os na allwn ni berswadio ein cynrychiolwyr etholedig i wrthwynebu heuaddiad y gweitha'r holl fwrdd yn y farn gyhoeddus, ydyn ni wir yn byw mewn democratiaeth. Ac os nad oes hawl gennym ni brotestio'n di-drais yn erbyn hil-laddiad a gormes, ydyn ni wir yn rydd fel dinasyddion. Dyn ni mewn lle tywyll iawn. A beth yw ymateb y sefydliad Cymreig i hyn oll? Teogrwydd llwyr. Dyn ni wedi gweld hynny yn ei hymateb i ryfel Wcrain, a fel mae'n cael ei defnyddio i gryfhau NATO, ei disawrwydd cywilyddus ar hil-laddiad Israel, a'i breichiau agored i'r fyddin a'r diwydiant arfau yng Nghymru.
Achos rôl Cymru yn y drefn filitaraidd hon yw i fod yn faes chwarae ac arbrofi i'r diwydiant arfau. A 'dyn ni'n gweld hynny nawr yn dwysau gyda buddsoddiadau newydd yn cael eu croesawu gan Llywodraeth Prydain a Chymru yn Nefnydd Aberporth ar gyfer profi dronau a ffatri arfau Rolls-Royce yng Nghaerdydd. Felly, os nad 'yn ni eisiau parhau i weld ein tir yn cael ei defnyddio er mwyn cynnal trais a gormes ar draws y byd, dwi'n credu bod raid i ni ail-ddarganfod ac ail-danio traddodiad heddwch y Cymru a ddrys. A mae llawer y dylai Llywodraeth Cymru yn wneud i adlewyrchu a chryfhau'r traddodiad hynny o fewn ei grymoedd presennol, ac mae'r esgus nad yw materion tramor yn faterion datganoledig yn llwfr iawn, achos mae gan Lywodraeth Cymru y gallu siarad mas yn erbyn trais, fel y wnaethon nhw yn wir yn achos Ukraine, ond hefyd y gallu gymryd camau cadarn gan gynnwys mabwysiadu polisïau boicotio darbuddsoddi a sancsiynau yng ngwasanaethau cyhoeddus Cymreig, rhoi diwedd ar gefnogi a chroesawu'r diwydiant arfau a gwahardd recriwtio'r fyddin mewn ysgolion. Dyna'r peth iawn i wneud, ond mae hefyd yn boblogaidd gyda'r etholwyr. Dyw dinasyddion ddim eisiau gweld ragor o ryfeloedd tramor a chefnogaeth i wladwriaethau sy'n cyflawni hil-laddiad. Mae mabwysiadu safbwynt yn erbyn ryfeloedd yn boblogaidd, rhywbeth mae'r De Caled wedi darganfod eisoes ac yn mabwysiadu fel osgo ffug fel 'dyn ni wedi gweld yn achos Trump. Ac yn bersonol, dwi'n teimlo mae'r ddadl gryfa dros annibyniaeth i Gymru yw polisi tramor a'r gallu y bydde annibyniaeth yn rhoi i Gymru wir dorri'n rydd o imperialaeth Prydain Fawr ac i fod yn llais cryf ond fach dros heddwch mewn byd sydd angen y lleisiau hynny fwy nag erioed. Felly, y thema olaf o'n i eisiau ystyried yw llywodraethiant a democratiaeth yn Gymreig. Achos yn aml, ymateb Llywodraeth Cymru i'r holl broblemau dwi wedi crybwyll heddi yw gallwn ni ddim. Bod dim yr arian, dim y gallu na'r gefnogaeth i newid pethau. A nawr, ar ôl afon newid yn etholiad San Steffan Senedd, dyna'r union yr un agwedd dyn ni'n ei chael gan Lywodraeth Prydain. A'r hyn mae pobl yn ei gweld o'i cwmpas nhw yw dirywiad ym mhob maes, a be maen nhw'n clywed gan y bobl sy'n reoli yw bod dim modd neu dim amdani. Does dim syndod felly bod radain De Caled yn tyfu ar draws y gorllewin, achos maen nhw'n addo gwneud rhywbeth lle mae pleidiau traddodiadol canol y ffordd yn glynu at yr hyn sy'n bosibl o dan y fframwaith neo-ryddfrydol, fframwaith sydd wedi hen fethu graw ffordd o ddeall ein byd. Chos ar yr un llaw mae'r wladwriaeth wedi bod yn cilio ers y gawdau o ran ei gallu a'i hewyllus i ddarparu gwasanaethau sylfaenol, ond ar y llaw arall, mewn meysydd eraill mae'r wladwriaeth yn tyfu yn benna o ran ei grymoedd archwilio a heddlua. Felly, does dim syndod bod llawer o bobl yn teimlo bod y cytundeb cymdeithasol wedi methu. A gwir yw, yma yng Nghymru, gweithaf y rhesreg bod ei gweithredoedd i gyd yn radical neu'n arwain yn fyd-eang, mae polisïau deddfwriaeth Llywodraeth Cymru a datganoli wedi bod yn sylfaenol wan. Ydyn, dyn ni wedi gweld rai mesurau da, ond y gwir yw bod y sylwedd yn aml yn fythw iawn, ystyriwn yr enghraifft deddf cenedlaethau'r dyfodol a strategau Llywodraeth Cymru i gyrraedd miliwn o siaradwyr Cymreig os hoffwn weld y bwlch yna rhwng y rhesreg a'r gweithredu. Ac yn ddiweddar o dan Fôn Gethin ac Eluned Morgan, dyn ni wedi gweld gollwng olion flaengar raglen Gofid a'i gytundeb gyda Phlaid Cymru, a phenderfyniad amlwg i wneud llai a llai wrth i dymor y Senedd fynd yn ei flaen. Ystyriwn hefyd y methiant i gyflwyno reoli rent ar gweithaf yr argyfwng cae, gollwng cynlluniau i ddiwygio'r system dreth cyngor a methiant i sicrhau bod pob plentyn yn dod yn siaradwr Cymraeg trwy'r deddf addysg Gymraeg. A rhaid sôn hefyd, wrth gwrs, am y diwygio etholiadol dyn ni wedi bennu lan gyda fe, sydd system gynleth anemocrataidd dod neb ei eisiau, sy'n rhoi ragor o rym yn nwylo peirianwaith petheidia mawr ac yn rhoi mwy o bellter rhwng cynrychiolwyr a rhwng gwleidyddion a'r bobl maen nhw i fod i'w cynrychioli.
Mae'n benderfyniad ryfeddol mewn gwlad lle nad oes hanner o'r boblogaeth erioed wedi pleidleisio mewn etholiad datganoledig. Ond wrth gwrs, mae'r apathi a'r diffyg ymwneud yma yn siwtio dosbarth gwleidyddol nad sydd eisiau cael ei dal i gyfri. Mae yna lawer o chwedled yn un hoff o'i credu am wleidyddiaeth datganoledig Gymreig, bod consensws adain chwith gyda ni a bod gwleidyddiaeth a pholisi yma yn fwy blaengar o reidrwydd, bod gwleidyddiaeth yn fwy agored ac yn agosach at y bobl, bod pobl gyffredin Cymru'n elwa o ddatganoli, a bod na ddim lle i wleidyddiaeth adain dde caled yma. Ond y gwir yw bod y consensws yn un bas, a mae'n un sy'n cynnal y status quo. Y gwir yw bod y sefydliad Cymreig yn glyg hynod gul sy'n bell iawn o'r bobl, a'r gwir yw nad yw'r freuddwyd o ddemocratiaeth Gymreig wedi ei gwireddu, a bod pobl Cymru a'n cymunedau ni dlotach, a hynny nid yn unig yn ariannol. A gwir yw, gweithaf fi'n cred yn y ffordd goch Gymreig, bod yr adain dde caled Brydeinig ar fi'n meddu ar yr holl ddicter sy'n deillio o'r methiannau hyn. Nid yw'r dosbarth gwleidyddol wedi dysgu'r gwersi o'r blynyddoedd diwetha o'r crash economaidd o Brexit o Covid, ac maent ar fi'n gerdded mewn i drychineb arall maen nhw wedi'n creu. Sioc efallai fydd canlyniadau etholiadau'r Senedd blwyddyn nesaf, ond ni ddylen nhw fod yn syndod. Does dim raid i'r blynyddoedd nesaf fod yn drychineb i Gymru a'n cymunedau, ond mae'n golygu newid trywydd. Ni ddylwn derbyn ragor o esgusodion, oes mae diffyg capacity a grymoedd gyda ni, ond gyda ewyllys wleidyddol, mae yna lot fawr gall Llywodraeth Cymru ei wneud fyddai'n drawsnewidiol i sefyllfa Cymru a bywydau pobl gyffredin. Ac bydde hynny'n golygu raglen fyddai'n cynnwys polisïau megis gofal plant am ddim, reoli prisiau rent a reoleiddio'r farchnad dau, gwasanaeth gofal cymdeithasol cenedlaethol, addysg Gymraeg i bawb, system treth cyngor teg, datganoli grym i gymunedau a buddsoddiad enfawr mewn ynni gwyrdd. Dyma'r fath o bolisi y dylwn ni fel sosialwyr fod yn canolbwyntio arnynt yn fy marn i, oherwydd dim ond trwy raglen o'r fath mae adeiladu'r glymblaid eang sydd angen arnom i gipio grym a niwtraleiddio apêl yr adain dde. Felly be ddylwn ni fod yn wneud i wireddu raglen o'r fath? Uwchlaw bod dim, rhaid ail-adeiladu ein hunain fel mudiad eang sy'n golygu rhywbeth i bobl yn eu bywydau bob dydd. Crebathu a cholli o'i hanes y chwith ddegawd ar ôl degawd tan yn weddol ddiweddar, pan welwyd ei ailgyfodi ar y swyddfa'n wleidyddol yn dilyn crash 2008. Yn cymysg o'i canlyniadau yr ailgyfodiad hynny wrth gwrs, a nifer fawr yn dweud bod ni wedi methu unwaith eto. Ond dwi'n anghytuno fod y stori yno ar ben, a dwi'n credu bod yna ebino i'w gweld o'n cwmpas ni, mae jyst angen cydio ynddi a'i chefnogi i dyfu. Achos y gwir yw bod yr adain dde ond yn gryf oherwydd ein gwendid ni, a does dim ragor o amser i'w wastraffu. Does dim amser i'w wastraffu ar beidio cydweithio ar esgymuno eraill am wahaniaethau barn, a beidio gweld ein diddordebau cyffredin gweithaf ein gwahaniaethau. Does dim ragor amser i'w wastraffu ar beidio bod o ddifri am gipio grym. Mae'n rhaid i ni fod yn well am estyn allan at bobl, a drwch y boblogaeth nad sy'n rannu ein ffyrdd ni o siarad a gweld y byd yn barod. Rhaid bod yn fwy bodlon i gydweithio gydag eraill o draddodiadau gwahanol ac uno o gwmpas galwadau craidd. Rhaid gweithio'n galetach i oresgyn y raniadau ffug sy'n cadw ni ar wahân ac yn wanach o ganlyniad, a rhaid cofio mai trwy gydweithio mae adeiladu undod a chyd-dealltwriaeth. Rhaid bod o ddifri am adeiladu grym, rhaid canolbwyntio ar ddosbarth cymdeithasol a'r materion sy'n neud gwahaniaeth mewn bywydau pobl gyffredin, polisïau fydd o fydd i bob cymuned. A hynny heb daflu lleiafrifoedd a phobol fregus i'r neilltu, ond eu cynnwys nhw mewn raglen sy'n adeiladu grym o'r gwaelod i fyny. Rhaid i mi ddeall pam fod pobl yn cael eu denu gan wleidyddiaeth yr adain dde yn lle esgus nad yw'n digwydd. Rhaid i ni fod yn fwy gonest am yr heriau sy'n ei wynebu ni, a thorri'n rydd o'r tueddiad sydd gennym, yn enwedig yng Nghymru, o fod yn rhy neis i gael y brwydrau sydd ei angen a beirniadu ein harweinwyr honedig.
Rhaid cofio hyd pwy yw'r gwir elynion a'i henwi a seidio bod ofyn gwleidyddiaeth boblyddol. Rhaid stopio gadael i reini yn y canol, defnyddio'r chwith pan fydd yn gyfleis, ond taflu'r neilltu pan nad yw, a rhaid stopio gadael i'r adain dde gymryd y fantell o wleidyddiaeth gwrth sefydliadol. Rhaid adeiladu mudiadau mae pobl eisiau bod yn rhan ohonynt, gan ei bod yn groesawgar, yn agored, yn hwyl, yn grymuso pobl ac yn galluogi nhw i deimlo bod yn rhan o rhywbeth ehangach. A rhaid cofio mai gyda ni mae'r datrysiadau, gyda ni mae'r niferoedd, a gyda ni mae'r gwir obaith. Ac bod etholiadau'n bwysig, dwi'n credu dylwn ni ganolbwyntio ein egni yn ein cymunedau a'n gweithleoedd yn y gyntaf, achos dyna le mae angen cychwyn os ydyn ni wir am adeiladu grym pobl gyffredin a newid y byd go iawn. Dyna sut mae sicrhau bydd ein cymunedau'n gwydyn pwy bynnag sydd mewn grym, achos byddwn ni'n gallu sefyll ar eu traed ei hun. Dyna sut mae ail-blethu'r rwymau cymdeithasol sy'n goresgu'n roniadau, a dyna sut mae creu symudiad eang ar draws cymdeithas bydd yn rhaid i wleidyddion ymateb iddo. Ac eto, dyma le dwi'n gweld bod gweledigaeth Sel Williams yn ysbrydoliaeth. Rwy'n oedd yn esiampl o pracsis go iawn, o blethu theori y gweithredu, a o fyw ei werthoedd a gwireddu ei wleidyddiaeth. Oedd Sel yn rhywun oedd â ffydd ddofyn mewn gallu pobl gyffredin i newid y byd o'r cwmpas. Oedd e'n ddyn oedd yng ngeiriau hyfryd Robert Idris, a arweiniau heb arwain, roes addysg heb bygethu a rannodd garedigrwydd yn ddiwarafyn a hael. Oedd Sel yn deall bod angen cychwyn ar y gwaith o greu'r byd dyn ni am gweld, heb aros am ganiatâd nac am ryw arweinydd chwedlonol i wneud hynny drosom. Mae'n waith sy'n estyn tu hwnt i oes unrhyw unigolyn ac mae pob cyfraniad yn cyfri. A dwi'n credu bod angen arno am weledigaeth Sel fwy nag erioed, a'n gwaith ni'n y nawr yw ei gweithredu. Diolch yn fawr. Dyna be di araith yndych. Dyna be di araith. Diolch yn fawr Mabli, mae'n awyr iach clywed gymint o eglurder a dadansoddi cywir a manwl beth sydd angen ei wneud yn y Gymru sydd ohoni tydi. Dwi'n siŵr, fyddwch chi'n meddwl am gwestiynau i'w gofyn, tra fi'n cofio, mae na gyfarfod yma am hanner awr 'di 3 heddiw i gofio am waith Sel a i gyd-drafod sut mae i ddatblygu o'n hellach. Gobeithio mae 'da rhai onoch chi, neu rhyw chi arach chi fod yna gobeithio felly. Mae'n amser dyrys iawn i ni, wrth gwrs i bod ti. Ond dwi'n meddwl bod y weledigaeth mae Mabli'n ei gynnig i ni yn werth i chyhoeddi a deud y gwir. Fedrwn ni fel Cymdeithas ystyried a trafod fy Mabli sy'n ar ffordd o'r wneud hynny, achos dwi'n siŵr bod pe mae wedi feitha ni yn heiddi cael ei glywed chi at y gwrs y wlad yma deud y gwir. Mae yna sawl peth diddorol iawn wedi codi yn does, a un o'r pethau nad yn haro fi oedd bod un o'r dadle benna bosib o annibyniaeth ydy bysa ni fo'n polisi tramor yn hunan. Dwi'n meddwl bod hwnna rhywbeth sydd wedi cael ei grybwyll gyn fawr o neb o'r blaen, a mae yn erbyn heddiw yn arf hynod o bwysig, dwi'n meddwl. Dwi'n yn cofio amser erioed yna gymaint o rychwant rhwng pobl sy'n yn llywodraethu ni, pan ydyn nhw'n Nghymru yn yr wladwriaeth Brydeinig, nag yn wedi gorllewin gyffredinol gymaint o rychwant rhwng yr rheini a'r bobl gyffredin, a dyheada bobl gyffredin. A mae beth sy'n digwydd yn Garsa wedi dangos hynny yn hollol eglur, ond mewn ffordd beth sy'n digwydd bod y masg wedi disgyn de. Mae wedi bod yna erioed jyst bod ni'n weld o'r yn sgrinia rwan, a bod yr troloeuwder da ni'n weld oherwydd hynny yn bodoli. Ond mae hyn yn bodoli ers cenedlaethau'r cwrs yn tydi, a dyna reswm dros dorri ffydd a bod y ffawd mawr os liciwch chi. A mae yn bwysig, dwi'n meddwl, bod y pwynt arall adnabu o ddeud bod rhaid i ni ddatblygu'n pethau ni'n hunan, hytrach na bod yn ddarostangedig i drefn ganolog o Lundan, dweud y gwir de. Fatha Sel yn deud, mae'r dyfodol yn cymunedau ni ar radd o helaeth yn dwylo ni yn hunain ynde. Mi oedd o yn gredwr mawr mewn
o bosib trio neu rwbath cyffelu i beth sy'n digwydd yn Sweden, lle mae gynnon nhw Senedd, wel, cefn gwlad i bob pwrpas, ond bod erbyn hyn 'di sylwi rwbath mae llywodraeth swyddogol yn cymryd sylw ohono fo, ac yn yr un modd, mae bosib gwneud hynny mewn llefydd dinesig yn does. Gyfeillion, mae yna doman o'na chi yma, dwi'n siŵr bod gennych chi gwestiynau os ydych chi'n hoffi ofyn i Mabli, felly sylwch o dda, sir. Sut mae hawl pobl i gael diddordeb mewn materion stryglo sy'n esian fwy dylanwadol ac wrth byd na beth ni'n boeni amdano fo'n yn byd i fydd. Dwi'n bod sydd yna swnio bach anstathetig i brawf lynad unig yr un ni, ond mae pethau dramor yn gallu bod bwyd o'r eis yn aml. Sut mae cael sgwrs yna efo bobl? Diddorol. Fi'n meddwl mae yna fwy o ddiddordeb mewn materion tramor na mae sort of gwleidyddion neu'r cyfryngau yn hoffi dweud, yn dyfe. Fi'n meddwl, o'n i wedi synnu pan nath ymysodiadau Israel a Gaza gychwyn bron i 2 flynedd yn ôl, o'dd jyst y raddfa o brotestiadau bach lleol o'dd wedi cael eu trefnu ym mhob ran o'r wlad, llawer ohonyn nhw mewn llefydd bydde ti ddim o reidrwydd wedi meddwl bydde'n cynnal protest yn erbyn nhw. Fel yna llefydd bach yn fel Swydd Caint o'dd trefi bach yn tu allan i Gaerdydd sydd ddim fel arfer yn llefydd lle ydych chi'n gweld lot o protestio. Felly fi'n credu bod ma' 'na deimladau cryf iawn yn enwedig o ran beth 'dyn ni'n gweld yn Gaza oherwydd y bwlch yna rhwng yr hyn ma'r rai sy mewn grym yn dweud a wneud a'r hyn ma' pobol yn gallu gweld sy'n digwydd. A fi'n credu, ma' angen raglen sy'n canolbwyntio ar mae'n anodd cos ma' angen cael y balans yn iawn. Ma' angen sôn am faterion tramor a fel ma' hynny'n bwysig yn y byd 'dyn ni'n byw ynddi, on' ma' hefyd angen raglen sy'n rili canolbwyntio ar faterion bara menyn sy'n effeithio pobol yn eu bywyde bob dydd. A fi'n credu falle un ffordd o wneud hynny yw i jyst weud yn glir bod dim raid dewis rhwng y ddau beth, ac yn wir bod ma' 'na gyswllt amlwg rhwng yr hyn sy'n digwydd yn y wlad yma a'r hyn 'dyn ni'n gweld yn tramor, achos un enghraifft rili amlwg yw'r ffaith bod gen ti Llywodreth Prydain yn dweud bod nw'n mynd i gynyddu gwariant ar amddiffyn, tra bod nw'n torri gwariant ar fudd daliade a phob math o wasanaethe sylfaenol eryll. Felly fi'n credu bod dweud hynna'n glir i bobol bod ni'n cael ein gorfodi mewn i ddewis rhwng y ddau beth yma, a does dim angen, a dylen ni fod yn dewis buddsoddi mewn gwasanaethe yn lle ryfeloedd tramor. Yna fi yn ddiddorol. Peryg ydy bod nhw y gwera yn deud olwch rhaid i chi gael y buddsoddiadau yn yr arfau a mwyn eich swydd i chi. A wedyn mae rhaid mi mewn lle nawr diam i ddeud bod ni'n eisiau swyddi, dydy. Ma' hwnna yn fater dyrys, dwi'n credu, yn enwedig pan 'dyn ni'n edrych ar ma' lot o'r gweithwyr yn y diwydiant arfau mae'n diwydiant lle ma' 'na aelodaeth rili uchel mewn undebau llafur, a 'dyn ni 'di gweld rai o'r undebau llafur wedi bod yn gyndyn iawn o siarad allan yn erbyn militariaeth a ryfeloedd o ganlyniad i hynny. Felly dwi ddim yn credu bod hynny'n rywbeth hawdd i ddatrys. Ond mewn ffordd, dwi'n credu dyna pam bod e mor bwysig bod ni yn canolbwyntio ar wleidyddiaeth sy'n sôn am heddwch a chymodi fel ffordd arall o reoli'r byd, achos y gwir yw dyw'r swyddi, ma' 'na swyddi eryll gallai phobol neud gyda'r un sgiliau ma' nw'n defnyddio i'r diwydiant arfau, megis cynhyrchu pethe i'r diwydiant ynni gwyrdd, er enghraifft. A hefyd bod y buddsoddiad yna mewn amddiffyn, dyw e ddim wir yn neud ni'n saffach yn y pen draw, mae'n neud ni'n llai diogel. Diolch yn fawr ofnadwy. Llawn y gyfeith os gwelwch yn dda. Sôn am diwrnyddio.
Byna byna, a mae'n dyddio mi en. Oedd o'n gyda ni. Sy'n. So eich dyfod? Sa chi'n obydd oedd yma i am, dys yw, ras. Gysdach chi roi o'na y blaen hwnna o? So i... O ie, falle os fi'n dylunio ni. O ie. Wel, mi'n ni'n sôn ar pwynt o bus at bobl yn y ffordd raw, ond mae rhaid ni edrych yn ei satre. Mae gyda ni arweinydd Plaid Cymru yn Sir Fôn, sydd yn cefnogi dod ar rhagor o waith niwclear, yn ei niwclear i Sir Fôn. A mae gyda ni Blaid Cymru yng Ngheredigion a Sirgar, sydd ddim wedi dweud dim byd am yr hyn sy'n digwydd yn yr porth. A dod a ffatri newydd eto i greu drons mwyn lladd. Chymod, allwn ni eistedd yn un heddi a gweud ie, amen, ond i ni ddim yn fodlon wneud y peth lleia a codi yn erbyn y pethau yma, sy'n digwydd yn dwylo ni, a ni ddim yn wneud i byd o byd iddo. So allwn ni fynd ati di i wneud o beth. Diolch. Ie, fi'n cytuno'n llwyr, a fel o'n i'n dweud yn y sylwadau, os oedd e ddim yn dod drosodd, dwi'n credu bod y dosbarth gwleidyddol Cymreig yn ei gyfanrwydd wedi bod yn siom enfawr ers datganoli. Fi'n credu bod pob un o'r pleidiau dylen nhw bod yn wneud llawer well o ran sefyll lan dros rai o'r egwyddorion sylfaenol yma. A dyn ni ddim wedi gweld e, a falle mae hynny yn rhannol oherwydd eu methiannau nhw, ond hefyd oherwydd gwendid y mudiad y chwith a'r mudiadau sydd gyda ni dros heddwch a dros ffordd arall o wneud pethau. A rili, mae'r o'm mhrofiad i o fod yn ymgyrchydd, dwi wastad wedi ceisio cofio mae yr hyn mae gwleidyddion yn ymateb iddo fe yw pwysau, ac yn lle aros ar gyfer plaid berffaith neu arweinwyr perffaith sy'n mynd i wneud i gael yr union egwyddorion byddwn ni eisiau gweld, a sy'n mynd i wneud yr union beth ni moyn iddyn nhw wneud. Mae y gwir yw, maen nhw ond yn ymateb i hwysau. Dyna'r ham, mae angen i ni fod yn gryfach o ran ymgyrchu ar y materion yma. Ond fi'n cytuno'n llwyr gyda chi. Dwi'n credu bod e'n siomedig iawn yr ymateb dyn ni wedi gweld yn enwedig yn achos Aberporth ag sefyllfa gyda'r diwydiant arfau yn Nghymru. Diolch yn fawr. Os y gwestiwn arall, dwch ymlaen, os ydwch chi. Dwi'n fynd â di o'i. Ie, gwych iawn o fi gyfforio ti. O'n i eisiau gofyn, sut mae'r cael y toi y chwyth, neu pobl yn gyffredinol am Lywodraeth y ffôl cebil i'r etholiad bwyd diwth yn yw. Fi'n gweld yn lot o weithbygol o'n bydd y blaid i yn y pobl yn gyrogel, o'n i'n gwneud i ailadro a'r gymweriadau am y sywedda. Brexit yn egrych yn fel beth ddim yn bosib, a ddim yn bosib, debygol yna. Felly, yw'n paratoi o gyfer fyny, chos, hwnna yw'r cwestiwn pwysig yn dyfa, a bod yn onest, i ddim yn credu bod gen i'r atebion i hynny. Dwi'n meddwl, y risg mawr fi'n gweld, actually, achos fi'n cytuno gyda ti, fi'n meddwl bod yna posibilrwydd mawr mae nhw fydd y blaid fwyaf. Ond y reality yw, mae'n anhybygol iawn mae nhw fydd yn arwain Llywodraeth Cymru. Felly, beth dyn ni'n debygol o gael yw reform yn cicio'r falle fwyaf o sefi, ond wedyn yn cael eu cadw mas o'r rym gan glymblaid o'r pleidiau yn mwy flaengar. Ond y broblem gyda hwnna yw ti wedyn yn creu narratif bod ni'n anwybyddu llais y bobl, rhywbeth eto wnaethon ni weld yn achos Brexit. A fi'n credu bod yna risg mawr gyda hwnna, achos yr hyn sy'n bwydo yr adain dde caled yw'r synwyr yna o frad a synwyr yna o fel
cael eu cadw mas gan y sefydliad. Felly, dwi ddim yn gwybod be ni'n neud am hynny, a dweud y gwir. Dwi ddim eisiau ildio pethau cyn iddyn nhw ddigwydd, fel o ti'n dweud, ond fi'n meddwl bod e'n anodd iawn. Fi'n credu, oedd hwnna'n ran o beth o'n i'n trio dweud yn y sylwadau, o ran pa mor bwysig yw e i'r chwith sort of ail ddarganfod y syniad yma mai ni yw'r grym gwrth-sefydliadol, achos fi'n credu a bod ni wedi bod yn rhy parod i sort of mabwysiadu'r un ffordd o weld y byd a fel pobol canol y ffordd Rydfrydol, lle ma' 'na ofyn yma o wleidyddiaeth boblyddol, a ma' 'na ofyn o wleidyddiaeth wrth-sefydliadol, a'r hyn sydd wedi digwydd o ganlyniad yw bod Reform yn gallu esgus mai nhw yw'r opsiwn gwrth-sefydliadol. Ar diwedd y dydd, ma' popeth ma' nhw'n cefnogi jyst yn cynnal y status quo a'i wneud yn waith. A ni dylen ni fod yn mabwysiadu yn fy marn i osgo sydd yn lot mwy poblyddol, populist, ac yn lot fwy gwrth-sefydliadol, achos i fi dyna'r ffordd o ymladd nôl yn erbyn nhw, ond fi ddim yn credu bod genny'r holl acadau yna. A fi'n cytuno hefyd bod 'na beryg o beidio dysgu roi'r gwersi yna o achos Brexit a hanes diweddar. Diolch fawr Mabli. Jeff. Shwys yn union mae symud yma y sgwleidyddol o bwysau trafod fydda'n dim megis cysau mewn beth mwy o bob draws yn hati i baterion yma bab yn menyn. Da ni sôn amdano nhw, sut bai symud y sgwrs yna tra yn amddiffyn yma y grwpiau yna. Ie, mae hwnna'n cwestiwn rili dda. A fi'n credu dyna'r broblem yw, yr hyn mae fel cyfalafwyr eisiau i wneud yw i barhau i cael y dadleuon ryfeloedd diwylliant, culture wars yma o hyd. Achos os ni jyst yn cwmpo mas am y pethau yna, dyn ni ddim yn trafod y materion yn dwysach a dyfnach. Felly i fi, y ffordd o symud y sgwrs ymlaen yw i just stopio chwarae'r gêm yna ac i ganolbwyntio o hyd ar materion bara menyn, ar yr issues materol yna, am yr economi, am bywydau pob dydd pobl. Fi'n credu bod yna rai esiamplau diweddar ni'n gallu edrych arno lle mae'r chwith wedi wneud hynny'n llwyddiannus. Felly mae gwaith Nouveau Front Populaire yn Ffrainc sydd wedi uno holl bleidiau chwith tu ôl i raglen gyffredin. Maen nhw wedi canolbwyntio yn really clir ar faterion bywyd bob dydd pobl, heb daflu pobl bregus i'r neithu. A hefyd, siampl arall yn diweddar yw yr ymgyrch lwyddiannus yn Efrog Newydd gan Zoran Mamdani, sydd wedi cael ei enwebu fod yn faer y ddinas. A ei ymgyrch jyst mor glir ar oedd y polisïau am sut mynd i wneud fywydau pobl gyffredin yn well. A pan oedd pobl yn trio cael mewn i ddol ffreuau am bobl fredus a'r materion diwylliant, oedd jyst yn gallu rhoi ateb clir a wedyn symud y sgwrs ymlaen i materion eraill. Felly, ni'n meddwl mae yna falle mwy i wneud yn y maes yna. Mae yna esiamplau o sut mae pobl wedi wneud yn llwyddiannus. Diolch fawr Mabli. So, law arall yn codi'n rwla? Glais. Cynnog yn gwybod, mi eisiau delgu ar y bol yn ebyn ni. Mae i gatwyd bynog na. Dydy. Sorry. Wel, unrhyw wedi cael yn ercher ysgubol fi'n credu, ac mae e wedi yn cyfeirio ni i'r cyfeiriad cywir ar lawer ystyr. A'r peth bwysicaf fi'n credu yw egwyddor bod rhaid i ni adeiladu economi o'r dwaelod fyny, a bod angen cyrrymuso cymunedau, fel i chi'n dweud, i wneud hynny. Dwi'n sicr bod chi'n iawn. A dwi hefyd yn falch iawn eich bod chi wedi codi cwestiwn dilisrwydd y syniad o dwf economaidd fel rhywbeth sy'n gyrru pob beth.
Ac ga i weid am un dilema, un o beryglon siarad am annibyniaeth yn y tymor byr, yw bydden ni yn cael yn temptio i fynd am fodel o dwf economaidd cyflym, a fydde'n galluogi ni i gydbwyso'r cyfrifon ar gyfer Cymru annibynnol. A dwi'n credu bod wneud pethau'n raddol yn llawer gwell opsiwn. Yr unig beth arall fi sy'n gweud yw, y dylech chi, a fi'n siŵr falle bod chi wedi gwneud, edrych ar waith pwysig Gofid Wyn Jones, a'i lyfr diweddar Energy and Power, sy yn dadle dros ymwrthod a model twf, a sôn am greu economi gynaladwy, llawer iawn mwy datganoledig, wrth gwrs, a llawer iachaf a hapusach a dedwyddach yn y diwedd hefyd. Diolch. Ie, mae cyfrola Gareth Wyn Jones yn rhai gwerthawr dros fen. Mae mewn ffordd yn dweud, os nad ni newid yn ffordd, ddim yn mai drafod dim byd na fiant, neu yn plant yn plant ni ddim. Os y gwestiwn arall os gwelwch yn dda, dwi'n meddwl amser yn mynd yn ei flaen, mae'n siŵr, lle da ni basgu ni dda eraill i mewn. Dylan. Rai, cwestiwn mwy ni a poblogau, felly, oherwydd fel ti iawn, yn dweud dros dau. Ie, dau. Ie. Dwi fath o balc o cael llais eitha cryf, ond efallai ddim. Efo poblogau, felly, populism, dwi oedd yn iawn bod dros y 20 diwetha ni wedi osgoi hynny. Sut yn union ydyn gallu mynd mwy tuag at hynny, oherwydd mae'n hawdd iawn i ddweud ni yw'r grŵp gwrthsefyddiadol, mae'n hawdd iawn dweud yna, mae yn wir, ond sicr ni wir yn cipio'r syniadau, cipio'r pwyntiau trafod i dod yn y bryn poblogaeth yn Cymru. Ie, mae yn anodd, achos dwi'n meddwl bod e'n golygu yn shift fel ni wedi bod yn neud pethau falle. Fi'n meddwl un ffordd o wneud yw tynnu sylw o hyd ac o ffaith yn sylfaenol mae reform y ceidwadwyr a llafur yn cytuno ar y materion mwyaf pwysig yn ein cymdeithas. Maen nhw'n cytuno pan mae'n dod at bolisi tramor, model yr economi fel dylen ni fod yn redeg ein cymdeithas ni. A fi'n meddwl y mwyaf ni'n gallu tynnu sylw at hynny, y mwyaf mae'n blocio gallu reform i esgus mae nhw fydd yn delifro fel gwir newid. Felly mae hynny'n un ffordd. Ffordd arall sy'n credu yw just fod yn just canolbwyntio o hyd ar y materion yna fydd yn a polisïau yna sy'n mynd i wneud bywydau bob dydd pobl gyffredin yn well. A y mwyaf sy'n gallu siarad i bobl am bethau sydd sut byddech chi'n wneud bywyd beunyddiol nhw yn haws ac yn well, sut bydde cymuned nhw yn edrych yn well, yn teimlo'n well o gwmpas nhw, y mwyaf ti'n gallu apelio at nhw. A gyda polisïau really clir, felly ddim pethau really dyrys a theoretical am hynny. A hefyd jyst yn y ffordd ni'n siarad hefyd a chyfathrebu a just peidio bod ofyn bod bach yn fwy beth yw'r gair, fi ddim eisiau dweud ymysodol, ond fel yn fwy hyderus ac yn fwy cryf o ran sut ni'n galw rai o pethau yma allan a yn enwi'r gwir ymynion, sef y bobl gyfoethog sy'n redeg ein cymdeithas ni a sy'n eisiau gweld reform yn ennill, nid pobl fregus fel mewn bydwyr. Ie, hwnna'r term nes i ddefnyddio yn y sgwrs oedd yn ei roi gorau i fod yn rhy neis mewn ffordd, sy'n golygu nid bod chi'n anfoesgan ac yn ymosodol, ond bod chi ddim yn bod yn dawedog am hynny, ynddo. Mae'n modd fod yn gryf tra hefyd fod yn foesol, dwi'n credu, a weithiau dwi'n meddwl ni'n rhy gyndyn o neud hynny. Gweithio mewn amser ni, os ydym ni'n medru fod yma, dwi'n siŵr am gyfnod llawer iawn hirach, mae yna waith croen cil ar y ddarlith yma, a dwi'n mawr obeithio gallwn ni gweld ti'n cael ei gyhoeddi
ar bapur neu ar y we i'r ddau bosib, os yna ni siarad am hynny gobeithio. Achos da ni angen y ffeisiau yma, yntydan? Da ni angen yr arweinwyr newydd yma, da ni angen y bobl sy'n yn ysbrydoli ni, a da ni angen y meddyliau dadansoddol clir sy'n siarad yn eglur gwrth bobl, nid jyst pobl ddeallus, ond pobl gyffredin hefyd, a dyna di'r peth, ynde? A bod ni'n medru egluro pam mae dy dŷ di yn costio fwy na fi di fforddio, pam bod y hogia di yn methu cael gwaith yn dy ardal di dy hun, pam nad ydi y grys sy'n ffiad o rad i brynu ddim yn cael ei gynhyrchu mewn dull sydd yn gythnaws a dyfodol y ddaear a dyfodol gwledydd tlawd. Mae yna gymaint o bethau fel hyn yn does. A mae yna bethau cryf da ni ddim yn ei weld yn does. Mae wladwriaeth Brydeinig i fel ffwrpas yn disgwyl i bobl fatha sefydliadau ariannol mawr America, Llundain, fwy neu lai, prynu'n asedan ni'n sydyn, o bobl fatha Black Rock er enghraifft. Bethau felly'n digwydd o dan yr wyneb bron iawn. A da ni'n cael yn dargyfeirio fel oeddech chi'n dod i'r rhyfeloedd diwylliant yma ag yr arall ddewgelyn bod sôn de. Mabli wedi bod yn blesar gwrando, a dwi'n meddwl fysa ni medru cymeradwyo Mabli. Cyn i chi wneud, mae yna gopïa o'r seren y bore ar y ffordd allan i chi. A cofiwch am yr cyfarfod yn oedden ti yn un nesaf. Felly, gawn ni ddangos yn cymeradwyaeth a'n diolch i Mabli.